Lakkainna lo mitai. Malasa matoanna naccau bainena lo mitai. Wih, nasangka dalelena Pak Ustaz. Engka sambunganna iyaro haddese'e. Makkeda iyakko to mobi do majajana. Tabe, tabe, tabe. Tabe, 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 tabe. Salamaki. Ya, bangsa cecce'na mallumpana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja mennaka. Pagoncina dalle engka ko to matewe. Makkeda muraki naba lakkaina, naba baine to matewe. Leppani kewajibanna. Betul, kewajiban orang tua sudah lepas. Tapi kewajiban seorang anak terhadap orang tuanya de'na leppa. Ridha Allah, ridha walidain. Ridhanya Allah tergantung kepada ridhanya kepada orang tua. Magi na mega to malebenenga maressa memmana. Ye riolo romai zamanna Nabitta, makkatenni mi ko bokka romai makkunraie peccuni anakna, jamaah yang rahmati Allah. Bahkan to mate riolo, makkatenni mi ko alli riewe, palloddo i anakna, jamaah yang rahmati Allah. Makkukkue makkunraie, seru-seru batu mata. Rasa-rasa. Melo, melo, melo. Melo, melo, melo. Melo surang kita yolo. Keluarga tu betul. Jamaah yang dirahmati Allah. Ada mana salah sana? Dari faktor mana? Assappari aleta, aja musalangi. Makkeda dottoroe, macca dottoroe. Iyatu dottoroe berusaha bawa nasaraka ko Puang Allah Taala, jamaah yang dirahmati Allah. Asal maderaka betul do ambo'mu. Iko to manre mene terutama ya ridi lapong baine, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Manrasa-rasa ko tu memana. Manrasa-rasa ko. Isesar ni maga, engka iya makkunrai sarenna minggu, utanai, maga tu buraki isesar naseng maderri rokko marellungi mapeddi iyaro lakkai, astagfirullah, anrasa-rasanna kasi makkunrai. Napiteriko buranewe, iya ko pole agi-agi mukko manennai benemu sabbarakko. Nigi-nigi lakkai, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nigi-nigi baine sabbara pole sifa'na lakkaina, iyarega sabbara pole sifa'na benena, yalangngi appala sinrupa-rupa appalana wettunna nakenna rasa Nabi Ayub alaihi salam. Atona makkunrai malasa lakkaina de najampang, pada rana ni secara kata aja. Apa la memang ne kai ada pun. Makkunrai, iko kan di mengkalinga lagi lakkai. Pola matu sikawa botting, dapat-dapat tani dua. Dewi tau naro. Tapi kalau antara, ane diwasa ini dong aku mabela. Ayo, mata aja lalu rumah doraka. Komena melo dora dalemu, pakessini jampa-jampana tu matamu. Mau wekka siaga ko menre umroh, mau wekka siaga ko menre haji, iya ko de pakessingi jampa-jampana tu matamu, oh, de mulai siruntu dalle. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Terus, pagoncina dalle engka ko bene, bene magaewe. Pertama, bene, apa kita tabe, tabe. Tabe. Biasa gaga macca matona, mabbaca doa, macca dibantukan parkir tona. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tambah, tambah, tambah. Ya. Botting makkunrai, pagoncina dalle, makkunrai magaewe. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko anana riasengnge Fatimah. Makkunrai matinulu maddahureng, turung pali pusanna pusarangngi anre lakkainna. Iyatu turung pusanna labo makkunrai, mancaji pallawai, pole ri baccalana api neraka sepanjang tujuh hasta. Makkunrai matinulu maddahureng. Makkunrai matinulu online. Ayo, mulolongeng. Makkeda manengka, namo gammi carenemi, amo basara balemi, napesatto melalui online untuk nanre lakkain. Akhirnya, lakkainna jatuh cinta sibawa balu online e, lupa ya gitu. Langsung mau kau. Siapa salah? Lakkai mabbu mappallau naseng Nabitta. Lakkai matinulu mappallau. Ele-kele mopi nalo sappai dalle halala'na. Nalisu nabo burane matekko. Iyatu tekkona nabo burane mancaji mappalolo dosa ri sesena, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatoni buranewe kasina. Mallempo-lempo maga jokka kantor temmakkeda inoko ko punggawana aga dan lain sebagainya, engkani peddireng ati maga. Perjuanganna lakkai, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagoncina dalle iya ridi makkunrai, pakessing jampa-jampana lakkai. Aja nengka biccuku. Patteko lalo matukkoni deccengamu. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, yang kedua, yang terakhir, iya ridi botting makkunrai. Iya ko melo malomo dalle na baba timpana dalle engka ko makkunrai, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkunrai matinulu massempajang lima wettu, najagai alena pole ri Aja mulokoi lakkainna. De nawedding matanre saddanna makkunrai ko lakkainna. De nawedding makkunrai parita-parita lakkainna. De nawedding nagerra-gerra lakkainna. Huru runtuko kantoro pos. Tomatoa mallo beneng. Namasarukang mata lakka. Oh, sio, makkeda aja macca, aja macca, aja. Iko mopa, siapa ni mantri? De nawedding matanre saddanna makkunrai ko lakkainna. Kecuali ko mataroi, desa marigaga. Itu mataroi. Itu mau jawab. Alhamdulillah, mau timurannya menyamai kininnawa. Pada-pada gerettana Pak Ustaz. Alhamdulillah. Oh, apa kasih itu ya? Ya, mudah-mudahan engka menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Sini Bapak seppulo ri matoana bottingnge. Mo aga namo tauwe makkeda makko maneng tu, makko maneng tu. Elo natori makkeda tauwe ritunu mi ri tau padile kalima. Puppu pakaruwe senna nuru garuwe. Ye ko engka manuki lomi tu menre dalletta. Sukkuru ko acawa-cawa ini. Tajani baja so. Ye ko ye sewai napakajijangko Puang Allah Taala menre dallemu. Tatunggu waktu yang tepat. Napanonton ko Puang Allah Taala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang penting ye Hilman, nyameng kininnawa. Mari kita berdoa bersama-sama untuk kedua mempelai dan untuk kita semua yang hadir di tempat ini. Oh, mohon maaf, sebelum baca doa, saya mewakili untuk keluarga mengucapkan terima kasih, selamat datang pada tudak itu, ri kaderae, kadera plastik e, tempat di addampeng. Atau biasanya kadera sudu. Jaga magelli kasi, makkotoro anre-anrena, kamaneng kadena tassekke ko pada saatta, dena sesuatu pada jemi dapur. Seluruh keluarga bali boleh berterima kasih banyak yang telah membantu acara ini. Dan terutama Soneta, sound systemnya terima kasih, enak dipakai ceramah. Mudah-mudahan sukses selalu. Mari kita berdoa bersama-sama untuk kita semua yang hadir di tempat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadil hajat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah ya Allah semua dosa-dosa kami semua yang hadir di tempat ini ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Berikan keturunan yang soleh-solehah kepadanya ya Allah. Sejahterakan kehidupannya ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, limpahkanlah rezekimu kepada seluruh hamba-Mu yang hadir di tempat ini ya Allah. Mudahkan segala urusan hamba-Mu yang hadir di tempat ini ya Allah. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya ya Allah, angkatlah penyakitnya ya Allah. Jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya ya Allah. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah.